rekomendasi aku. Nah, yang pertama ada Panda Ban Mini. Ini karena tempatnya kecil jadi kayak gini. Selanjutnya yang kedua ada Panda Ban Medium. Ini soft and slow. Next, ya, ini digabung ada dua. Ini yang ada cewek. Ini soft tapi nggak terlalu. Ini ada topi. Ini tempatnya bikin sendiri lah. Yang selanjutnya ada pineapple. Yang selanjutnya ada ini, ada ini yang selanjutnya ada ini rusaknya kayak udah kayak di luar. Aku ini watermelon. Selanjutnya ada peach. Peach ini sebenarnya nggak soft juga, nggak slow juga. Aku nggak suka sama peach ini, karena nggak terlalu. Kenapa ini lumayan tuh karena ada peach. Jadi kelihatannya enak dilihat kalau yang selanjutnya ada gold. Ini tuh namanya enak banget. Selanjutnya ada long bread. Long bread ini sangat soft, malam kayaknya. Next, ini ada dua lagi kayak tadi mango gitu, sama tofu tadi. Nah, ada ini, ada long bread, ini, ada roll cake sama ini nih. Baca es yang ini agak keras di ujung gitu. Ini yang bagus karena ini sampai slow gitu. Ini enak banget gitu. Itu dia. Nah, itu dia semua squishy aku sambil nemenin minggu bukber ya dari jam 5. Nah, jangan lupa di subscribe, like, share, dan komen di bawah. Kalian mau yang mana aja boleh, nanti bisa tahu di komen di bawah ya. Oke, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.